Nibak uroe raya nyang sangat mulia nyoe, geuanjurkan bak geutanyoe oleh Allah Taala untuk saling bermaaf-maafan. Talakée amphon pada Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin barokon geutanyoe pernah tapeubuet keusalahan. Baik perbuatan keusalahan tersebut nyan adalah keusalahan nyang ubit ataupun keusalahan nyang rayeuk, geutanyoe talakée amphon keupada Allah Subhanahu wa Taala. Dan meunan cit geutanyoe talakée amphon, talakée meuáh ateueh sigala desya keupada gurée-gurée geutanyoe. Dan talakée meuáh keupada keudua ureuëng chik geutanyoe, keupada ayah, keupada mak. Talakée amphon ateueh sigala desya nyang pernah geutanyoe lakukan. Dan meunan cit keupada syedara-syedara geutanyoe, pada teutangga-teutangga, geutanyoe talakée amphon ateueh sigala desya nyang pernah geutanyoe lakukan. Dan meunan cit, nyoe keuseumpatan ka geubi bak geutanyoe oleh Allah Taala untuk tajak silaturahim bak gurée-gurée teuh. Tajak bak gurée, tajak silaturahmi deungon uroe raya nyoe. Tajak cit keupada syedara-syedara geutanyoe nyang barokon mungken hantom pernah tajak, tapi uroe raya nyang lagée nyoe rupa geutanyoe tahadiri, tajak bak teumpat syedara-syedara geutanyoe, tajak sambong taloe persaudaraan deungon syedara. Kareuna ureuëng nyang ikat persaudaraan deungon syedara-syederanya, Allah akan geupeuluah rezeki geutanyoe lé Allah Taala dan geupeubeureukat umu geutanyoe udeb di ateueh donya. Dalam hadis Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geujelaskan, "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi, falyasil rahimahu." Soe-soe mantong nyang ingin diluaskan rezekinya oleh Allah Taala dan dipanjangkan umurnya oleh Allah Taala, hendaklah dia menyambung tali persaudaraan. Maka nyoe keuseumpatan bagi geutanyoe untuk tasambong taloe persaudaraan. Tajak bak syedara-syedara geutanyoe nyang jiôh. Tajak bak syedara geutanyoe nyang toe. Taikat persaudaraan deungon ureuëng, supaya geutanyoe mendapatkan peue nyang ka geujanjikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan meunan cit, geutanyoe nyoe barô geukira ureuëng-ureuëng nyang beriman keupada Allah Subhanahu wa Taala, seandai jih geutanyoe nyoe tacinta syedara geutanyoe lagée tacinta keupada diri geutanyoe keudroe.